Simak fakta seputar Dewi Penguasa Lautan mitologi Indonesia berikut ini. Sama halnya dengan mitologi Yunani dan Romawi, mitologi Indonesia juga syarat akan kisah dewi-dewi dengan asal-usul unik dan kekuatan supernatural yang di luar nalar. Mengingat Indonesia sebagai negara bahari, kisah Dewi Penguasa Lautan pun menjadi salah satu mitologi Indonesia yang cukup populer dan diyakini keberadaannya. Tak hanya itu, tidak sedikit masyarakat lokal yang menyegani dan bahkan memuja penguasa laut tersebut. Dengan beragamnya kisah-kisah melegenda di Indonesia, tentu masih banyak fakta menarik seputar Dewi Penguasa Lautan ini yang mungkin kamu lewatkan. Simak lebih lanjut, yuk! Tak hanya Nyi Roro Kidul, tidak sedikit orang mengasosiasikan Dewi Penguasa Lautan dengan legenda Nyi Roro Kidul. Nama satu ini memang sudah malang melintang dalam mitologi Indonesia dan sangat populer. Putri Hijau. Legenda Putri Hijau cukup lekat dengan daerah Sumatera Utara dan Aceh. Sosok dalam mitologi Indonesia ini konon merupakan putri kerajaan Tanah Deli yang memancarkan cahaya berwarna hijau. Legenda Putri Hijau cukup lekat dengan daerah Sumatera Utara dan Aceh. Sosok dalam mitologi Indonesia ini konon merupakan putri kerajaan Tanah Deli yang memancarkan cahaya berwarna hijau. Ia terkenal dengan kecantikan dan pesona yang berhasil memikat hati Raja Aceh. Namun, Putri Hijau yang belum siap untuk diperistri memberikan penolakan pada lamaran sang raja. Sayang, ia merasa terhina dan mencetuskan peperangan untuk mendapatkan Putri Hijau. Ia pun memboyong Putri Hijau dengan kapalnya. Nahas, di perjalanan, seekor naga dari lautan datang dan memporak-porandakan segalanya. Naga itu membawa sang putri ke sebuah istana di bawah laut. Masyarakat setempat meyakini sang putri menjadi dewi penghuni negeri di dasar laut yang lokasinya berada di sekitar Pulau Berhala. Dewi Lanjar. Jika di selatan ada Kanjeng Ratu Kidul, pantai utara Jawa memiliki Dewi Penguasa Lautan bernama Dewi Lanjar. Sosok dalam mitologi Indonesia ini diyakini memiliki kerajaan gaib di tepi pantai Selamaran, Pekalongan, Jawa Tengah. Konon, Dewi Lanjar mulanya merupakan wanita biasa yang kehilangan suami di usia muda dan belum mempunyai anak. Duka akibat kehilangan sang suami membawanya bertapa ke pantai selatan hingga akhirnya menjadi anak buah Kanjeng Ratu Kidul. Kegagalan dalam sebuah misi membuatnya meminta izin kepada sang ratu untuk tinggal di Pekalongan. Sejak itu, ia pun menjadi Dewi Penguasa Lautan Utara. Dewi Penguasa Laut di Bali. Melansir indonesia.go.id, AAKD Sri Yudari dalam disertasinya yang berjudul Persepsi Masyarakat Terhadap Mitos Ratu Kidul di Pesisir Bali Selatan, Kajian Wacana Naratif, mengungkapkan Bali memiliki dua versi Dewi Penguasa Lautan. Salah satunya adalah versi yang sama dengan Penguasa Laut Selatan Jawa. Hal ini berkenaan dengan adanya aksara Jawa dan Bali yang menunjukkan kesamaan informasi terkait penguasa pantai selatan tersebut. Bahkan, Hotel Grand Ina Bali Beach menyediakan kamar suci untuk sosok dalam mitologi Indonesia tersebut. Putri Mandalika merupakan sosok dalam mitologi Indonesia yang amat dianggap sakral oleh masyarakat etnis Sasak, Pulau Lombok. Kebaikan dan kecantikan sang putri membuahkan lamaran dari pangeran. Namun, Putri Mandalika memilih untuk mengorbankan dirinya dengan menceburkan diri ke laut agar tidak menimbulkan perpecahan di antara banyak kerajaan. Tubuhnya pun hilang tanpa jejak sama sekali. Tak lama setelah itu, muncullah cacing panjang yang dipercaya sebagai jelmaan sang putri. Saking sakralnya, legenda ini pun berkembang menjadi ritual bau nyale, yakni upacara menangkap sejenis cacing laut.
Masyarakat etnis Sasak menjalani ritual ini sekitar bulan Februari-Maret setiap tahunnya. Hingga kini, mereka masih meyakini kemunculan cacing aneka warna sebagai perwujudan Putri Mandalika. Ratu Junjung Buih. Beralih ke Kalimantan, tepatnya Kalimantan Selatan, kamu akan mendengar kisah dewi lainnya dalam mitologi Indonesia dengan sebutan Ratu Junjung Buih. Masyarakat setempat meyakini bahwa Ratu Junjung Buih ini merupakan penguasa di Selat Karimata. Konon, ia merupakan putri angkat dari Raja Tua Kerajaan Amuntai. Uniknya, sang raja mendapatkan Putri Junjung Buih dari hasil pertapaan di Candi Agung lalu menemukannya dalam tumpukan buih di sungai. Ina Kabuki. Masyarakat etnis Buru, Pulau Buru, Kepulauan Maluku juga meyakini adanya dewi penguasa lautan bernama Ina Kabuki. Sosok dalam mitologi Indonesia ini disebut-sebut bertahta di dasar teluk.